Nwng bo party ni join khe kha, tai nini sinimung, tai bwswk voter joining khe kha? Ang wngkha 56 voter daini Kobindro Tripura hinjago ang, Barindra Raja Parani. Karon কি কারণে? রাজা কাকে আমরা বলি? রাজা তাকেই বলা হয় যার মন বড়, যিনি উদার, যিনি জনসাধারণের জন্য কাজ করতে চান। আমাদের বুবাগ্রা বিগত বহু বছর ধরে ত্রিপুরা রাজ্যের সমস্ত অংশে Tamoni bagwi ucha sikha sikhito wngnani bagwi obono ang jodi porina thangkha hinkhe abo khai chwng bidesi, bidesi bhasha, bidesi lipi chwng hinjago, tamoni bagwi hinjago. Sikha dikha nono tolao tongnani bagwi, dabi tongnani bagwi chesta. Munda ek voter, Swapan Munda ek voter, Mithun Debbarma tin voter, Obojai Chitun Family Khudiram Munda, Tulsi Munda, Babulu Munda, hingke chini Kobindra Tripura, bo sat voter, Obojai Arun Kumar Tripura, Priya Shanti Tripura, Lelaboti Tripura, তারপরে Priya Shanti Tripura, তারপরে total 17 family, 34 voter, tini Bubagra no hamjagwi thaplo. Bubagra long live! Bubagra long live! Hani bwsa ayuk lokthung! Bubagra ki! Bubagra ki! Hambai. Nwng bo party ni join khe kha, tai nini sinimung, tai bwswk voter joining khe kha? Ang wngkha 56 voter daini Kobindro Tripura hinjago ang, Barindra Raja Parani. Karon BJP sorkar tongmani oro yakarwi ang Tripura Motha haphaikha. Tani karone haphaikha hinkhe chwng jokhon chini raja to mane jemon chwng kam khaina thangkhai sasung bai ba kainwi bai kaitham bai chwng choliya. Chwng 10 jon bachakhai chwng khaina nangnai je kono kam no. 10 jon bachakhai khaikhe chwng o kam no success khai manai. Je karone ang Tripura Motha bai chapjagwi ang haphaio. Dol bani khainani bagwi ang hamjagwi haphaikha. Tripura BJP no yakar. Hambai. Nwng bo tongmani BJP tongkho? BJP o tongkho to ani 56 vote ni, o president ang tongmani. 5 bosor tongkha. Hingke jokhon 5 bosor vote president tongmani pore khe ang tabuk Mothano hamjagwi Mothao ang phai.